สวัสดีค่ะ เรามาเริ่มนั่งสมาธิกันเลยนะคะ Good morning everyone. Let us start our morning meditation. เปิดมือสองข้างไว้บนตักค่ะ มองไปที่จุดแดงบนหน้าผากของท่านสีมาตาจีค่ะ นั่งหลังตรงแต่ไม่ต้องเกร็งนะคะ สังเกต vibration จากรูปของท่านนะคะที่เข้ามาที่มือทั้งสองข้างของเราคุณดารินีของเราตอบสนองนะคะเคลื่อนขึ้นและเชื่อมต่อบนสหราระนะคะที่จุดสูงสุดของศีรษะ We sit relax open both hands on the lap keep our backbone straight look at Shimataji red dot we can feel the vibration flowing through our both palms Mother Kundalini rising up and piercing through our sahasrara ยกพลังแล้วทำบันดันค่ะ Today I'll teach you how to raise your own Kundalini, which is your own. Now put your left hand in front of the Kundalini, here. All of you sitting down. Can you see me? Put your left hand like this, just like this in front, like this in front. This hand like this. The right hand has to be moved up, front, down, back, like that, clockwise. You have to raise it. Now, let us raise our Kundalini. Start it moving slowly, like this, like this, like this, and throw your hands up, absolutely loose, and then give it a twist. Throw your head back, and now give it a knot. That's one. We have to do it twice. Again, let's do it. Hold the hand in front and start moving it. Take it up, throw your hand, and just give it a twist. And here it is. Third time, you have to give 3 twists.
You can do it at home. Throw back your hands, head and hands loose, and give it one, then the second one, and then the third one, like this. Now see, it will improve. Now, there's one thing more one must learn, how to give protection to your aura. That is very important. Protection to your aura, I wish people knew how to do it, they would have saved themselves in many troubles. Is to put your left hand like this. And with the right hand, you move it like this. From here, move it. 1. Go back. 2. 3. 4. 5. 6. 7. This is how you give protection to yourself. Now see your vibration. All right? Respect. เราค่อยๆหลับตาลงค่ะ we close our eyes มือซ้ายเปิดงานไว้บนตักมือขวาวางบนพระแม่ธรณีค่ะ left hand open on the lap right hand on Mother Earth ตั้งสติไปที่ฝั่งซ้ายค่ะ we put attention on left channel ขอคุณแม่ได้โปรดมอบความรู้ที่บริสุทธิ์ความปรารถนาที่บริสุทธิ์อารมณ์ความรู้สึกที่บริสุทธิ์ให้แก่ฝั่งซ้ายของข้าพเจ้าและเติมเต็มด้วยความรักความเมตตาแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ Mother please balance my emotion give me the pure desire pure knowledge fulfill my left channel with the divine love and compassionมือขวาเปิดงานไว้บนตักค่ะมือซ้ายชี้ขึ้นบนท้องฟ้า right hand open on the lap left hand toward the sky
แม่ได้โปรดมอบสติที่บริสุทธิ์และชำระล้างอีโก้ของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอสิโรราบการกระทำคำพูดและความคิดทั้งหมดไว้แก่ท่าน Father, please purify my attention, remove my ego. I surrender my action, my word, my thought at your lotus feet. ซ้ายวางกลับลงบนตักค่ะ left hand back on the lap ตั้งสติที่มูลธาระตรงกลางค่ะ We put attention on central มูลธาระสีคเนชาได้โปรดตื่นขึ้นและทำให้ข้าพเจ้าบริสุทธิ์ไร้เดียงสาเช่นเดียวกับเด็กๆขอให้ข้าพเจ้ามีค่าคู่ควรแก่สติของท่าน สีคเนชา please awaken within me and make me innocent like a child and make me worthy of your attention มือขวาวางที่หัวใจกลางค่ะ Right hand on our central heart คุณแม่ข้าพเจ้าไม่กลัวสิ่งใดทั้งสิ้นภายใต้การคุ้มครองของท่าน Mother, I fear nothing under your protection มือขวาเลื่อนมาที่หัวใจซ้ายค่ะ Right hand on our left heart คุณแม่ข้าพเจ้าคือจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์ Mother, I am the pure spirit สังเกตที่หัวใจซ้ายและสหสราระนะคะจุดสูงสุดของศีรษะ Be observed at our left heart and sahasrara and in the same time
มือขวาวางที่หน้าผากก้มศีรษะลงค่ะ right hand on our forehead bend over head down คุณแม่ลูกให้อภัยทุกคน ขอท่านได้โปรดดูดซับอีโก้และซูเปอร์อีโก้ของลูกออกไป Mother I forgive everyone please suck in my ego and super ego มือขวาวางกลับลงบนตักค่ะ right hand back on the lap สังเกตบนศาสราระค่ะ ซึ่งคือบัลลังก์ของจิตวิญญาณ We observe at Sasarara, which is the throne of the spirit. คุณแม่ได้โปรดนำลูกเข้าสู่สภาวะของจิตวิญญาณที่เป็นพยานอย่างสมบูรณ์แบบ Mother, please take me to the spirit state. Complete detachment. อยู่ในความเงียบสักครู่ค่ะ We sit in silence. สติอยู่บนศาสราระในขณะที่ฟังคำสอนจากท่านสิมาตาจีนะคะ We keep attention on ศาสราระ while we listen to Shimataji teaching. Was always been so flooded they could not cross over. They
came back, they said, how can we cross over this river? It's all in speak. So this Krishna said, all right, you just go and say, if Sri Krishna is Yogeshwar, and if he is absolutely innocent about sex, you go down. They said, how can we have so many wives? What is he talking about? So they went down and said this to the river. And the river went down, and they were surprised that this husband of ours is saying all these things. They went across and worshipped that rishi, and they were coming back again. The river was in floods. So they went back to the rishi and said, now how are we to cross over because it's in floods? They said, how did you come? So they told the story of Sri Krishna. Now they had fed this rishi with food and fruits, and he had eaten such a lot. All right, you go and tell this river that this rishi has not eaten at all anything. He said, how can it be? Just now you ate before us. He said, just go and see. They went back and told this to the river. The river again went down. So to live in this world, to be a wife or to be a husband, to be married, whatever it is, you can be innocent, absolutely innocent about it. That's the sign of your purity. The second nadi, the second channel that can take you to destruction is desire. That's why Buddha has said that desirelessness is the only way that people do not get old, nor sick, nor worried. Now this desire that we have, I want this, the West is much more than anywhere else. Because the entrepreneurs are every day producing new things. Say for example a hairdress. So the women want to buy this wig or that wig. It's my desire. I must have this wig to put on my head. The another one says, all right, I must have this one. And the desire for men is, oh, if he is having a Rolls Royce, why shouldn't I have one? They cannot enjoy somebody else's Rolls Royce. It should be your own, that I should have the possession. Desires can be of any kind, not only material. The desires could be also quite mental. I must possess this woman. I must possess this child. All kinds of possessions that work into you as desires. I wouldn't say it is because of attachment. It's not attachment, but it is just to have more. Go on adding up things, getting things. Still, one doesn't feel happy and satisfied. What is the reason for this kind of desire? Is that it's not pure desire. It's an impure desire. It's an impure desire, and when such a desire starts working, you can go any far. Like Saddam Hussein, like Hitler, like anything is nothing but absolutely desire beyond
any limitations. You want to dominate others. It's also another desire. All these desires lead you ultimately to a destruction. Because there's no joy, there's no happiness. For example, now I want to have a sari. So I want to buy a sari. All my attention will be, how will I get that sari? I must get that sari, this thing, that thing. The attention becomes polluted, disturbed. For a nonsensical thing like a sari, the attention which has to enjoy the spirit, which has to nourish the spirit, becomes disturbed because of desires. In the first place, the attention is disturbed because we are not innocent. In the second place, the attention gets into turmoil because we have desire. So what should we do as far as the desire is concerned? Desire for beautiful things. We can shift our desire, material desire, into aesthetics. I'll have one thing, but which is really aesthetically rich. Because that's the quality of Shiva, that he gives aesthetics to everything. Now supposing this looks very plain, simple, and you may say that mechanical. But if it was Shiva's job, he would have done something beautiful about it. So the quality of Shiva is that he beautifies everything that is created by Brahmadeva, evolved by Vishnu. He is the one who does the subtle work of creating aesthetics. You see my photographs many a times with so many lights, this, that. It's all his job. He's doing it. He throws lights in such a manner. He works out in such a manner. Just he wants to convince you about me. It's his job. So his job is to create aesthetics. Aesthetics of behavior. Aesthetics of poetry. Everything that is created is made beautiful, is joy-giving by Shiva. That's his quality. So whatever you desire, if you start working it out, desiring for something aesthetically handmade, nice thing, gradually you will find you will end up with vibrations, because all beautiful things have vibrations. And to have the vibrations, you will have to go to pure desire. So this desire, which is madness, which makes you mad, which is so much dull and boring, becomes pure desire, because you have to dissolve all your desires into vibration. You start desiring nothing but vibrations after some. You will not buy anything which has no vibrations. You will not talk to a person who has no vibrations. If somebody has vibrations, you will just run away.
I've seen people running away from some people as if some monkey is after them. When I look around, I find there are people who are drunkard or somebody coming or something. They might have been drunkards themselves once upon a time. But now they run out. No. Not now, no more. We had 3-4 hippies to begin with who came with me to India. They are normal like you, they were become research yogis. And 4-5 hippies came to my program. It was in Rahuriyad. They got a fright of their life. Oh no, oh God. I said, what's the matter with these? Why are you so frightened? So I turned around to see these hippies. And by the time I turned around, they were out. They were no more there. So then what happens? All desire ends up into Chaitanya, into vibration. And if it does not, then you must know there's something still missing. But if you do not do this, then you end up into your destruction. So to say that he is a destroyer is a very one-sided statement. He has both the powers. He has the power to give you vibrations. He gives you vibrations. The goddess is the power, Shakti. But he makes the vibrations. It's like these are the fingers, all right. But if they tickle you, then it's Shiva. The fingers are that of the goddess, all right. But if it tickles you, gives you joy, happiness, is Shiva. Is the bhakti. The joy of bhakti comes from Shiva. Today only I was explaining how one lady who was a Devi Bhakt and has done so much study of bhakti and all that and knew so much, just merged into me. I just couldn't understand her, what she has done. Because normally people don't do. When they are reading about Devi, they think, all right, this is Devi, this is Mataji. It's separate things. They don't know they are reading about Devi. So she said, Mother, I just identify. It's written that how you are gentle. The goddess is gentle. How she touches me. How she looks after me. How her attention is on me. Like there's a sentence, Kataksha Kataksha Nirikshan. Every glance is an inspection. Not inspection, not a very good word, but Nirikshan means inspection, divine inspection. So all the time I feel that it's you are all the time. When I listen to music, I feel now, see, she's looking at me. She's feeling me. She's nourishing me. All the time I feel your love. That's how the bhakti comes in. So if you have vibrations, that doesn't mean that they are something dry, see? No. It means the joy of bhakti. Bhakti is, you call it adoration, this, that. But it's the ocean of love that is God. You just get drenched into it. There's no words to it. And that is what, when you feel, you must know that you have taken the Spirit as a real connection between you and your mother or your father. There's no differentiation. You are one in that ocean,
drenched in the ocean. You are the drop, you are the ocean. You are one in that bhakti. And that bhakti cannot be mechanical. Because not man-made. So to enjoy Sahaja Yoga, you must know that it's not dry vibrations only, but it's the bhakti. That is the joy of Shiva's quality of joy, that he adds to our life. Everything seems to be surrounded, resounding, same thing, the joy. That I am loved so much by God, that God loves me, that I have a meaning in life, then the ego drops out, first of all. And also the conditionings drop out. Now the third nadi is the nadi by which we feel attached. Attached to someone. Like, this is my child, this is my husband, this is my family, this is my wife, this is my father, this is my mother. In the beginning of Sahaja Yoga, of everyone, when they are just the beginners, so they talk about their whole family. My father is like this, my mother is sick, my mother's sisters, brothers, this, that, real, this thing is not well. As if, you see, we all have taken a contract. What should I do? Like today somebody said that, you see, they lost their first child. First child they lost. Because the child was sleeping in another room. I said, small children should sleep with mother, and mother must look after the children. It's a simple thing. I mean, in India, no mother would accept such a situation. She'll throw away the husband. So what's this? I have to look after the child. So I said, tell them that they should sleep with the child. So that they don't believe in it. So all right, what can we do? Have we taken their contract that we should look after their children even when they don't want to listen to us? So the idea is all the time, in the beginning, is that, oh mother, I've been doing Sahaja Yoga for 1 month, but so far my financial condition has not improved. As if they are going to sue me for that. As if I've let them down. But they don't want to see that you have just now come to Sahaja Yoga. Or even if you have been in Sahaja Yoga for so many years, you have not been a Sahaja Yogi. Something missing, you don't deserve. Something wrong with you, not with Sahaja Yoga. But they feel that Sahaja Yoga is something which has got the contract. Immediately they'll inform you. Now somebody is sick there, somebody, send 5 Sahaja Yogis. For what? These attachments start working within us. Now some people I've seen very attached to their children. And they go on pampering, my child. And suddenly they discover the child is a devil's child. The child starts answering back, saying all kinds of things,
beating the parents, misbehaving. And then they suddenly discover that this is the child whom I have been looking after, giving so much love. And they feel even worse because I have done so much for my wife and she is treating me like this. I have done so much for my husband and he is treating me like this. Why do you do so much? There is no need. If you are doing it, you just do it and forget it. I never feel that way. I know of such yogis for whom I worked very hard and they have gone down. Only thing, if I feel anything, God knows where will they jump, where will they be in hell, what will happen to them. That's the only concern. Not the concern what has happened, because nothing can happen to me. But if they have been sinful, I just get worried about their future, about พรุ่งนี้มาฟังต่อนะคะ อยู่ในสมาธิสัก10 นาทีค่ะ ซึมซับคำสอนจากคุณแม่ค่ะ Let us meditate and absorb her teaching.
Yes, thank you to Shimataji Res Kundalini and Take Bandan เราขอบคุณคุณแม่นะคะนมัสการขอบคุณแล้วก็ยกพลังทำบันดันเพื่อปกป้องจักระค่ะเมื่อวานเราพูดถึงคุณแม่พูดถึงช่องที่1นะคะของหัวใจก็คือความบริสุทธิ์คือมูลธาระนะคะความบริสุทธิ์ในทุก
ด้านทุกๆอย่างของชีวิตนะคะโดยเฉพาะเรื่องของพรหมจรรย์นะคะซึ่งไม่ได้หมายความว่าต้องออกบวชนะคะหรือว่าต้องละทิ้งครอบครัว ถึงแม้จะแต่งงานหรือมีชีวิตครอบครัวใช้ชีวิตคฤหัสถ์ปกติ แต่คุณสามารถที่จะมีพรหมจรรย์มีความบริสุทธิ์ได้นะคะช่องที่สองนะคะก็คือความปรารถนานะคะซึ่งเกี่ยวข้องกับความบริสุทธิ์ของมูลธาระอย่างยิ่งนะคะความปรารถนาที่ไม่บริสุทธิ์จะถูกชำระล้างสลายลงสู่มหาสมุทรแห่งความไร้เดียงสาแห่งความบริสุทธิ์นั้นมูลธาระคือฐานนะคะลำดับต่อมาที่สำคัญมากๆก็คือความปรารถนาความต้องการสิ่งที่ขัดขวางการเติบโตสิ่งที่ทำให้เรามีปัญหาสิ่งที่เราทำให้เรายังมีโรคภัยไข้เจ็บนะคะก็คือความต้องการในด้านวัตถุในความต้องการทางโลกต่างๆนะคะความคิดที่เราต้องการอยากได้สิ่งนั้นอยากได้สิ่งนี้ซึ่งไม่ใช่ความปรารถนาที่บริสุทธิ์ความปรารถนาที่บริสุทธิ์คือความต้องการที่จะปลดตัวเองออกจากพันธนาการเหล่านี้แล้วเป็นอิสระก็คือการเท่านั้นค่ะความปรารถนาที่ไม่บริสุทธิ์ใดๆทั้งหลายค่ะเมื่อเกิดขึ้นค่ะจะนำไปสู่การทำลายล้างนะคะแล้วก็ทำให้เราขาดจากปีติสุขไป เมื่อไหร่ที่เราอยู่ในปีติสุขนั่นคือคุณสมบัติของจิตวิญญาณค่ะปีติสุขนั้นไม่ใช่ความสุขที่จากการที่ได้อะไรมาบางอย่างหรือมีคนมาพูดดีๆกับเราเพื่อปลนเปลือยอีโก้ของเราแล้วเราก็มีความสุขพอมีคนตำหนิเราก็มีความทุกข์อันนั้นมันยังเป็นของคู่ยังเป็นทวิภาวะอยู่ยังไม่ใช่จอยแต่จอยคือความสุขที่สมบูรณ์มีหนึ่งเดียวไม่มีกลับไปกลับมาไม่มีสองด้านแต่ว่าสมบูรณ์ในตัวมันเองนะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าภายนอกจะเป็นยังไงแต่ภายในยังคงมีความปิติสุขเมื่อไหร่ที่เราออกจากปิติสุขตรงนั้นนั่นคือเรามาเช็คว่าความปรารถนาของเราอาจจะเริ่มไม่บริสุทธิ์นะคะเราต้องการสิ่งใดหรือว่าอีโก้เงื่อนไขมันเข้ามารบกวนเรานะคะ ความสุขที่มาจากจอยหากเราพูดถึงด้านวัตถุ มันจะไม่ใช่เป็นการอยากได้ครอบครองวัตถุ แต่มันเป็นการเสพอิ่มเอมกับสุนทรียะของวัตถุนะคะวัตถุนั้นมีความเป็นศิลปะ มีไวเบรชั่นที่งดงาม อะไรแบบนั้นนะคะถ้าเราจะ enjoy กับสิ่งใด มันจะเป็นความรักนะคะอีโก้เงื่อนไขจะเงียบลงสงบลงค่ะความคิดไม่มีแต่สติรู้แล้วก็มีแต่ความปิติสุขส่วนช่องที่สามนะคะที่วันนี้คุณแม่เริ่มพูดถึงก็คือการยึดติดยึดมั่นค่ะซึ่งเป็นเรื่องของจักระหัวใจเองความบริสุทธิ์คือจักระที่หนึ่งนะคะความปรารถนาก็คือสวาธิสถานแล้วก็ช่องพลังฝั่งซ้ายของเราความยึดมั่นยึดติดก็คือหัวใจของเรายึดกับบุคคลยึดกับอะไรก็ตามนะคะเรายังมีตัวมีตนแล้วก็ยึดติดยึดมั่นไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองอะไรที่มีความเป็นของเราตัวเราอยู่ค่ะและเราก็เมื่อมาปฏิบัติสัจจโยคะนะคะความปรารถนาของเราก็ยังมีสิ่งแอบแฝงคือต้องการมีนั่นมีนี่ต้องการแก้ปัญหานั้นต้องการแก้ปัญหานี้ต้องการให้สหจะโยคะช่วยสิ่งนั้นสิ่งนี้ทำไมถึงยังไม่เกิดขึ้นทำไมชีวิตเรายังไม่ดีขึ้นคุณแม่ก็บอกว่านั่นก็เพราะว่าเราเป็นสัจจโยคีอย่างสมบูรณ์แล้วหรือยังนะมีอะไรบางอย่างที่ยังมีปัญหาหรือยังขาดหายไปนะคะ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นทำให้เรากลับเข้ามามองตัวเองแล้วก็แก้ไขสิ่งที่ยังไม่ใช่ค่ะเพื่อก้าวขึ้นสูงแล้วสิ่งอื่นๆค่ะเป็นพรอื่นๆนะคะจะตามมาเมื่อเรา
คู่ควรค่ะเมื่อเราพร้อมเมื่อเราคู่ควรที่จะได้สิ่งนั้นนะคะดังนั้นให้กลับมาที่การพิจารณามองเข้าไปในตนเองและแก้ไขนะอะไรที่ยังขาดไปอะไรที่ยังไม่บริสุทธิ์อย่าคิดว่าฉันทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ฉันทำนั่นทำนี่ไปมากมายถ้ายังมีตัวฉันเป็นผู้กระทำอยู่ในนั้นนะคะนั่นก็ยังไม่ใช่นะคะมันมีเพียงแค่การกระทำและเราเป็นเพียงแค่เครื่องมือนะคะผู้ที่กระทำที่แท้จริงนั่นก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวพรุ่งนี้มาฟังกันต่อนะคะนี่ก็เป็นทอล์กที่สำคัญอีกทอล์กหนึ่งนะคะวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านค่ะแล้วก็พบกันพรุ่งนี้นะคะตี 5:50เหมือนเดิมนะคะเจชิมาตาจิ